Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rani Dwajarno, kelas 12 TKR 3. Di sini saya akan merangkai sistem klakson dan lampu. Bebet. Pertama-tama guys, sambungkan plus baterai ke apa ini jenenge kering. Alah, nyo. Kedua, sekring keluar ke ini. Dan positif baterai. Setelah itu kasih belum. Setelah itu sekring keluar. Apa ini nanti jenenge volume 6 apa ini? Yo. Terus belum. Sing isor. Nah, iya. Terus langsung ada anggot. Langsung negatif loh. Cek sini. Cek sini yuk. Sik. Ini karena tractionnya pekok guys, tidak bunyi. Oh bunyi guys. Oke, kita pindahkan ke lampu dulu guys. Menu. Oke, sekian dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.